Langmao jot tani slai nangkuk ma engkha halok kaham narak mung. Borok bai borok halok kaham narak ma haino. Jengchini kaitor bai bo halok kaham narak khangkhe molbrum brum ni bagui bo bai no matongui nai. Pandani pailawo olang mani khorang panda nai tonai jotto khapani takhuk tei bukhuk sona ang hamjak matei chibai rawi hain haitini pandawo lamsok japio belai ke hambai o pandano nai tongbai mani bagui kaitoni kok thairok no tebu jeng khnalainai srlainai hake pholawo tebu tol laibana lok laibana tini ke jeng khnalainai smai katal johon bijap kangsa aboni halok rokno tebi jeng sekang khnalaigrana jotto bororokno wansugo langmao nangkuk male manei khonei rok ya no honoi tamokhe jeng jotto no manei khonei no mangno belaikhe bukha relai kugo kaitor mosung jago jeng jotto borokrokno bobai se halok kaham nargui korongoi tongbai thung honoi kaitor teibo mosung jago jotto bororokno khoroksa tei khoroksa hamjak laiui halok kaham narak laiui tongbai langthung honoi tabokni bagui phia molbrum brum ni bagui kaitor bai halok kaham tongnani nono johon o koktun bijap kangsao suyo tei tamo roksa abor onotui jeng tabok kaham khe salainai khnalainai srunglainai tamo khe samang tangsa kangkhanai bokhano tiyar khlailaigrana.
nawi tongjanai khapani kichingno ang tinini o lamani khorang pandawo muthanai sa subra Jisu Kristo ni mung katharbai khapang ya pharoi lamsok japhiu kiching tinini simikhe chung Johonni poilani kokton no teiwi khnanani chenglai siwana o bijap ste kangtham rokno koktun bijap hanai chung hamlaiwi tongo Johonni bijap kangtham tongmani samai katalni paithak phaisingo a bujap kangtham rokno koktun bijap hanai chung hanlaiwi tongo phia o poilani koktun eba bijap abo koktun no kosolya Johonni poilani koktun abo koktun no kosolya sengphru bai paifru khapang romung akorokri kubun bijap rogo khesung nogo khapang romung akorok o poilani koktun Johonni poilani koktun abo kaitorni kok khoroksasuk mothawo basawi samani slaise dorokuk poito khlainai rokno pastor kha nangai kaitorni kok sama haise o Johonni poilani koktun sana thangkhe Johon kha Ephesasni pastor se Ephesas mothano Paul no tisawi kalango motharok poito khlai bayo tei Johon poila boni kothma kaham bijapno seigrao aboni ulo o koktun bijap kangtham no aboni ulokhe phunukjakmani bijapno hanai motharok poito khlai bayo Johon poila boni kothma kaham bijapno seigrao aboni ulo o koktun bijap kangtham rokno tei ulokhe phunukjakmani bijapno seiyo hanai agini Khristan kasam rok agini mothani borok rok poito khlainai rok wansuk bayo phiaba baksa borok rok salai bayo Johon boni koktun bijap rokno se poila seigrao hanai Patmos wo sobjagui tongmani yagulo no Johon boni o poilani koktun no seiyo abo Kristo bisi rasa akorok engana Johon Ephesas no thikha tei aro no bo phobo phobjakha Johon ni poilani koktun no teiwi kaham khe businani lama manani hinkhe swkang chung Ephesas kamiyong no teiwi ma silaigra sinai Ephesas kamiyong no teiwi chung swkang aboni laibuma sai mania hinkhe Johon ni poilani koktun no teiwi saiman lainani kisa tugan hnai ma wansugo aroni bebak poito khlainai rok wngkha poila Khristan angnai rokni busuk bwthai rok mangno kiching aroni borok rok Khristan hnai no sinijago phia borokni poito krak tongma rok poito kmajak ngui thangjak a jorao Ephesas kamiyungni poito khlainai rokni poito kmajak ngui tongma jora jefru Johon o boni poilani koktun no seiyo poilani bwkha srangmung abo nukjakliya ngui thangkha a jorao a Ephesas kamiyungo Paul phaiwi Ephes songrokni Diana mataino chukya omo bai hanai saphaiwi kwbangma bororokno bwkha phirok rawi toiphaibaikha bwkha kifil rawi tububaikha kamiyung ganangui ulokhe jwngjal nangui se thangsiyo Ephesas kamiyung ganangui jwngjal nangui thangkha ulokhe samung bijap remchi chukuo chung nugo Paul Ephesas songrokni thum nogrogo hasonui kaitorni kogrokno phwrwngui mani kwbangma borok kaitorni thani phirogui tongbaikha a jorao afru borok rok bwsuk se
जिसुनो हामजागबाय ते जिसुनि बागै खावारै सामों तांबायखा बर'रक अमहायके जों नगो इफेसास कामियुं नि बर'रक न काइतनि थानि बखाकि फिलै खावारै काइतनि सामों बाक्साबा तांनानि चेंबायखा बाक्साबा अंक्लक फिरकजाक अबाहायरखे नुगो फिया कदक मा बिसिनि उलो जुहन पाटमुसो तंफ्रु जिसु जहननि बिसिंतै इफिस संरकन इफिसासनि बर'रकन ककटुन सैफ्रु जिसु साव हाइफानो आं ननो अ कक थाइसा हन्ना टंगो नों सकांगो हामजाक माहाय आनो ताबुक हामजाक थालिया नै सकांनो जिसु सारकजाक हामिया बांररक माबाय बाक्सा बाक्सानि हामजाक लाइमा कमाररक अंखा नै आबानो जों बरन्दक हमाले माथाय सिमानि कथमा काहाम रेमनै जिब्रैनि तांसिनै जों सैजाक स्राय खिन्नगो किचिं एपिस संरकनि आरनि बर'रकनि पयतते सुरिमों बेलायखे किसा अंगै थांखा आइगिनि सुब्रा जिसु ख्रिस्टनो बरकनि हामजाकमों आबो तलक कमासाय थांरक अंमा जों नकलायखा बैलानि ख्रिस्टान रकनि बुसुक बुथाय रक आइगिनि बाय किसाफानो फेरना मुसुं जाकलाया पयतख्लायनाय रक आफ्रु बरक कथार से हनजाक बायो आगियो आबो ग्रीक कक बाय हागियोस साना थांखि अमो काइतोरनि याक्लापनि बागै खागै नाजाक हमानि सेक्लायो किचिं नकथारनि मानै खनैरक न कथार ख्लायदि मानै कथार ख्लायदि नै हनजागो तामनि हिनबा मथानि मानै खनैरक काइतोरनि सामंगो फनां जागो काइतोरनि नकथार आबो हागियोस सेक्लायो साबाद बो हागियोस न क्लायो ताबुक बेबाक पयतो ख्लायनाय रक न हागियोस खागै नाजाक काइतोरनि याक्लापनि बागै खागै नाजाक काइतोरनि सामंनि बागै खागै नाजाक आलका फेरजाक हमानिसे क्लायो किचिं फियाबा इफिसनि ख्रिस्टान रक अंखा कुथुम लाय ख्रिस्टान सिमिनो बुथु बाथा अंलायनाय ख्रिस्टान से बरक अंखा लदुदों ख्रिस्टान जहन सिमानि कथमा काहाम रेमचिबानि तांचिचुको जों सैजाक स्राय खिन्नगो नरक अ संसारनि अंमाते अ संसार बनि हामजाकमा बरक हायखे नरक न हामजाक खामों तमखे आं नरक न अ संसारनि बिसिंनि साय नाखा हाके नरक अ संसारनि याताबक आबो बायनो अ संसार नरक न नाइसले जागो सुब्रा जिसु ख्रिस्ट असाय बखरक ngै काइतर न सुरिफ्रु ब तामहनै सुरिखनादे आं बरक न निनि कक खनारखा हाके संसार बरक न नाइसले जाखा तामनि हिनके आं अ संसारनिया अंतैनो बरक बो अ संसारनि लिया हनै जोंर सैजाक नगो सुब्रा जिसु ख्रिस्ट असाय बखरक ngै सुरिमानि कक सातक जाकमों आबो ख्रिस्टान रकनि बागै हामयाया किचिं एपिस मथावो सातक जाकमों सकफाइमानि आबो फातारनि बरक रक बाय सातक जाकमानिया फियाबा मथा बिसिंनि न हामया पेपला बोमा बायसे अ सातक जाकमों टेक्टमान मों सकफाइवो ख्रिस्टान रकनि थानिवो सुब्रा जिसु ख्रिस्ट आबोनो तैबै सारक जाकसे माथाय सिमानि कथमा काहाम रेमनै जिब्रैनि
tang nei chibribo chung seijak srai khinoba kiching masia phatra rok bai diari phatra rok basawana borok soidom bai wanama singsa samung rok phonogana angkheba kaitorni chongjak bororokno suda lama kororo bai wana aboni bagui Paul episni okra rokno hainai sao ang saimano ang thangbai khe thamsi kutung gegoma rok norokni bisingo hap phaibai nai borok mothano maya saglak omotui sal phaibana baksaba hainai sakha boba bini motai rokni kok se sanamle akrok hnai Paul Jisuni kok bai thangui basamani kokno sawi tongma baise borok o kokno sao stoic songrok angkha jenoni sagrirok tesakna pide kiching stoic songrok angkha jenoni sagrirok borok hayong non kaitor honlayo jengkheba nokhayung bai hayong no tagnai no kaitor honlayo kiching phia o stoic songrok borok kheba hayong no kaitor honlayo tei borok salaibo rongkrong rok hayong ni jottoni sai krong thakjak rok hamya muchung mung kwrui wngthai akrok hnai tongthogui tongphru bwkha tongthogya wngui tongphru krak wngthai hwnui borok salaibo bwkha basarolai kok salaibo borokni belai doro doro raida tongo tei kaisa borokni doro thakjak tongmani khe borok bai thangno soi lama teinani bwkha bai thangno soi lama teinani bwkha borokni tongo Athens o phwrwngnai Epiura ni mungni se Epikurai bumung phaio kiching tewaisa khnaphiri Athens o phwrwngnai Epiura ni mung bai se eba a mungni se Epikurai bumung phaio Olympus hathaio Greek songrokni mwtaino borok kha bai yachak laikha Stoic songrok bai Epikurai songrokni wansok laimung kisaphano gothok laimung krui gothok laiya haiphano se borok Jisuno masia hnui gosenani nailaya gja khnawi tongjanai khaphangni kiching nung tumungno subra Jisu Kristo no masia hnui poito khlaimania wngui tongkha hwnkhe jesuk phano samung kaham khlai tongdi jesuk phano kwbui wngui tongkha hnui nung wansokdi kwthar wngui tongkha hnui wansokdi mungsa chugyakho masia bono subra Jisu Kristo kaitor bai thang bahan bwthwini borok wngui phaiwi o hayongo achai phaikha achai phaiwi boni mung pharjak kha Jisu Kristo hnui khnawi tongjanai khaphangni kiching a Jisuno poito khlaiya borokbo tei lama kwrui chokhao thangnani sum sokni sujagui kwthar wngmani tei lama kwrui aboni bagui nung Jisuno poito khlainani sakthardi tumungno poito khlaiyakho hwnkhe tabukni simi poito khlaidi tamni hinba bose chokhao kaitorni aro soguinani lama ang poito khlaibo juhon o puilani koktun no seiphru abotirokno muito mantutui no seikhna hnai bomo kogrok no muito mantutui hamale a Epikurai songrok bai Stoic songrok borok masia no poito khlailaiya a kogrok no teiwi muito mantutui no juhon boni o puilani koktun no seikhna John ni puilani koktun remnui ni tangnui chinui o chung seijak nogo oro bo tamo hisa khnari
हाके साबताताल जिसुनो ख्रिस्टया नै सानाय borok bo no tatal bo wngkha Kristoni ari bo phano bo gosia sajlano bo gosia abo tui borok rok wansukbaio kaitor borok ngui achaihui manya tamni hinba borok wansukmani se bwsak wngkha hamya saimanya kising nang buside namakha namaya stoik songrok bai a ipikurai borok wansuklaio kaitor borok ngui achaihui manya tamni hinba borok rok ni bwsak wngkha hamya kaitor kwthar kaitor kwthang bo a hamya bwsak wngphai manya nei borok wansuklaio aboni bagui borok masiano yachaklaiwi manlailia poitokhlaiwi manlailia jisuno poitokhlai manlailia hamya tui kaitor phaiwi manya haise borokni wansukmung khnawi tongjanai khaphani kiching nungle tamo wasok tini subra Jisu Kristo bo agi kaitor tongmani bo tini bahan buthini borok wngphaikha जोंहाय संसार समसकनि borok wngphaikha tamni hinba bo nono ano tei जों joto borok rokno somsokni phiyagui mwthangnani bagui bo o lamano saiwi manakha hamya tui kaitor phaiwi manya hwnwi a borok rok wansuklaio aboni baguino John remsani tangchibrio hainei sao kok mang ngui chini bisingo tongphaikha hake जों boni chungsasa nukha abo khairokma bai kubui kuplung buphani songnari sajla hnei bo o chungsasano mankha hnei charo swijak nugo John bani poilani koktono khe hainei sao borok manmani a phola kaitorni da kaitorni ya hnei norok amatui khe saimanoano Jisu Kristono borok ngui phaikha hnei gosinai borok bo kaitorni aroni pholano mankha khnawi tongjanai khaphani kiching kaitorni aroni pholano mankha hnei saimannani hinkhe a borok Jisu bo kaitor baithang hnei gede kose gosia abono swkang saimandi Jisuno borok ngui achai phaikha hnei gosia borok bo kaitorni aroni pholano manya abo wngkha Kristoni arini aroni phola se a phola phainai hnei norok khnakha tabuk abo o sungsaro phaiwi sok phaikha hnei oro जों swijak no kiching bising bwrai saiman nairok wansuklaio kaitor ba sumsok borok bai nanglaiwi se manya hnei tomuno Jisu kaitor wngui tongma tongkhe Jisu himphru rogo borokni yapaini yapri tonglak akorok hnei borok wansukbaio khoroksa borok sao Jisu hnei borok tongo o hao sukhao khe Kristo tongo Jisu baptisma naphru se a chukhani Kristoni phola Jisuni thani phaiwi sok phaio hnei Jisu cross sakao khachijak phruke a Kristoni phola Jisuna yakarui klang thangkha hnei khoroksa borok wansugo angkhakao kiching John o bising bwrai saimannai rokni wansokmung chayarokno phunogui sana bagwino bo o poilani koktono swikhna hnei o poilani koktono जों John ni porba nahorui wansokmung eba swimmung जों nogo khnawi tongjanai khaphani kiching
जों यागोबो आसुक गोबां जरारक गैखाबा जों दिनै आसुक जरानो खोनालायग्रासिनो बस्कानि पान्डाव जों हायनो हाय तेबो आबानि कक बक सरकनो सालायनाय खोनालायनाय दै स्रोंलायनाय सुब्राय काइतर बनो दिनै चिनि सुब्राय जिसु ख्रिस्ट ओंगै अ हायंगो आसाय फायो आबानि बिसिं दै साइमान सिदिकिचिं काइतर न जिसु ते जिसु न काइतर न बरक ओंगै अ हायंगो आसाय फायो हाके जिसु नै मंग फारजागो ते बनो ननो आनो फियकनाय सुमसकनि फियगै मोथांनाय नों बनो पयत ख्लायदि काइतर नंबाय तंथों हामबाय खापानि किचिं बेलाय के हामबाय अ पान्डानो नाय तमनि बागै ते काइतरनि कक थाइरकनो खोनारगै स्रोंरगै तमनि बागै बेलाय के हामबाय जों पान्डा पाइरलाइसनाय तमखे ते किसिसा दिनै सोरोंलायमा रकनो तै मैत ख्लाय पान्डानो मथाकलायबानो जों काइतर बाय तंलायबानो हालक काहाम नारगै बबाय काहाम खे तंनाय बरक ब बिनि सुबा मंग माननाय ब जोंबाय तंनाय ब जोंबाय तंखे ब नसिनि बागै वान सुखसिनाय जोंनो बेबाग हामिया जायानि याकनि कातेरै तंसिनाय बबाय हालक काहाम नारकना बागै जों साकनो बखा स्लायनानि सिमिसे नांगो हामिया हनमा बेबागनो मारनरनाय बखानि काहामनो सिमि बखाव कपलुं माख्लायनाय हाके काइतर बाय जों हालक काहाम ओंगै तङै मानलायनाय फायदे अक्कक थाइरकनि बागै जों तब काइतरनो हाम बायरलायनाय ते सुरिवै पान्डानो मथाकमा बखाक थांलायबानो सुरिनाय गोजौ तनाय चिनाफा काइतर ननो बेलायखे हामबाय नों जोंबाय तमनि बागै ते तिनिनि पान्डानि बिसिं तै नों जोंना फोरोंखा नों बाय हालक काहाम नारकनानि ते साकनि ताखुक बखुक रावबायबो हालक काहाम नारकनानि नों फोरोंखा पान्डा नायतनाय जतनि बसारकनो नों बाय हालक काहाम नारकमानानि चुबादि हाकेसे नों जोंबाय तङै मानाय ते नों चिनि बागै वान सुकनाय ओङै तङै माननाय नों चुबानाय ओङै तङै माननाय आबनो नों जोंनो दिनै फोरोंखा ननो बेलायखे हामबाय आफा काइतर अ पान्डा नायतनाय जतनि बसारकनि सामंग टांमारको नों हामारि रदि बरकनि सोरों मंरगो हामारि रदि तेफा काइतर बरकनो पद्रे पद जंजाल बिरमाननि फियगै तने सानै सुरिमा जिसुनि मुंबाय सानो आमेन बेलायखे हामबाय खाफानि ताखुक ते बुकुक संजतन अ पान्डा नायतमनि बागै जों बुस्कानि पान्डा हायन हाय मालाय लायफिनाय तेबो काइतरनि ककथाय काहाम काहाम र खोनालायफिनाय स्रोंलायफिनाय काइतर नननि नगद जतन तिनिनि बागै हामारि बाय खबै तनासिथों हामबाय हायदि थांनाय पान्डा जना बिजाबनि सोंमारिनि साख्लायमुं खोनालायग्राना थांनाय पान्डानि सोंमारिनि साख्लायमुं ओंखा ए जले जाखा खापांनि किचिं फायदि तिनिनि सोंमारिव हाबलायवानो तिनिनि सोंमारिखे जहन कक्तुन बिजाब काइबोसोक सिखामुं ए काइनय बि काइथाम सि काइब्रय दि काइसा खापांनि किचिं असोंमारिनि साख्लायमुं खोनाफंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो ए बि सि डि बमो ओंनाय साहर बायजादि चिनि नाम्बाराव WhatsApp एबा SMS खलायै 8414859961 साहरप्रो नरकनि मुं निकुमाबो सि रहरके बेलाय न हामनाय नों अ पान्डानो चाजाखना हने खाख्लायो जोंनो मिस कल खलायदि हाखे नों बकप्लाय ओङै मानवानो